Bore da, a chroeso i wasanaeth Boreol Eglwys Dewi Sant ar y 5 Sul yn hymor y Pasg. Thema ein gwasanaeth y bore yma yw Iesu y gwir wynwydden. Nid oes yng Nghrys na dwyrain de, gorllewin gogledd chwaith, cymdeithas gref o gariad sydd yn un drwy'r ddeiar faith. Nid oes yng Nghrys na dwyrain de, gorllewin gogledd chwaith, cymdeithas gref o gariad sydd yn un drwy'r ddeiar faith. Calonau cywir ym mhob man, a'i hindeb yn o sydd. Gwasanaeth Crist yw'r gadwyn air, sy'n cadio pawb trwy'r ffydd. Pob lliw, pob llun, pob down ynghyd, un teuluad i'm ni. A wasanaeth o Duw ein tad, mae'n frawd neu chwaer i mi. Yng Nghrist ei hun cyferfydd pawb, o bedwar man y byd. Mae'r saint yn un yng Nghrist yn nawr, trwy'r ddeiar fawr i gyd. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Alleluia, atgyfododd Crist, atgyfododd yn wir. Alleluia. Dad y gogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom yn awr mewn gallu a thregaredd, bydded i'th nerth o'r chfygu ein gwendid, i'th lewyrch o leo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw, sy'n cael ei ddangos a'i gynnig i ni gan dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Felly, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Mwyn dy fab Iesu Grist a fi farw drosom, myddaiain i'r cwbwlaeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir a difeiriol, a drigyrhau wrthych a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd rhagwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf.
gogoniant yn y gorych a fi ddiw, ac ar y beiar tangnefedd i'r rhai sydd wrth ei fodd. Molian nhw'n di ben di ffiwn di, a folwn di gogonefwn di, diolchwn i ti am dy fawr o goniant, arglwydd Dduw frenin nefol, Dduw dad holl a lluog. O arglwydd unig mab Iesu Grist, o arglwydd Dduw oen Dduw, mab y tad, sy'n dwyn ymaith bechod y byd, trig ar hawr ddim, trig ar hawr ddim, tydi sy'n eistedd ar fy heilaw Dduw dad, derbyn ein gweddi, derbyn ein gweddi. Oherwydd ti yn unig sy'n sanctaif, ti yn unig yw'r arglwydd, ti yn unig o Grist gyda'r ysbryd glân, sydd orych am yng ngogoniant Dduw dad. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y gorych haf. Amen. Amen. Y colect ar gyfer y 5 Sul yn hymor y Pasg, gweddiwn. Holl a lluog Dduw, a wrchfygais angau trwy dy unig anedig fab, ac a gorais i ni borth y bywyd rhagwyddol, bydde dith ras ein rhagfleini, a dyrodd ei syfiadau dan ein meddyliau, fel y gallwn trwy dy gymorth barhaus di, a'i dwyn i berffeithrwydd cyflawn, trwy Iesu Grist ein harglwydd atgyfodedig, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi, yn undod yr ysbryd glân, un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Darlleniad allan o Acta'r Apostolion, pennod 8, adnodau 26 i 40. Llefarodd angel yr arglwydd wrth Philip. Cod, meddai, a chymer daeth tua'r de, i'r ffordd sy'n mynd i lawr o Jerusalem i Gaza. Ffordd anial yw hon. Cododd yntau ac aeth, a dyma ŵr o Ethiop, Iwnich, swyddog uchel i Candace brenhines yr Ethiopiaid ac yn ben ar ei holl drysor hi. Roedd hwn wedi dod i Jerusalem i addoli, ac yr oedd yn dychwelyd ac yn eistedd yn ei gerbyd yn darllen y proffwyd Eseia. Dywedodd yr ysbryd wrth Philip, dos a glin wrth y cerbyd yna. Rhedodd Philip ato a chlywodd ef yn darllen y proffwyd Eseia ac meddai, a wyt ti'n deall tybed beth yr wyt yn ei ddarllen? Meddai yntau, wel sut y gallwn ni heb i rywun fy nghyfarwyddo? Gwahoddodd Philip i ddod i fyny ato geistedd gydag ef, a hon oedd yr adran o'r ysgrythyr yr oedd yn ei ddarllen. Arweiniwyd e fel dafad i'r lladdfa, ac fel y bydd oen yn ddistaw yn llaw ei gneifiwr, felly nid yw'n agor ei enau. Yn ei ddarostyngiad, gomeddwyd iddo farn. Pwy a dreitha ei genhedlaeth, can iscipir ei fywyd oddi ar y ddeiar. Meddai'r Iwnich wrth Philip, dywed i mi am bwy y mae'r proffwyd yn dweud hyn. Ai amdano'i hun, ai am rywun arall.
Yna agorodd Philip ei enau, a chan ddechrau o'r rhan hon o'r ysgrythyr, treithodd y newydd da am Iesu iddo. Fel yr oeddent yn mynd rhagddynt ar ei ffordd, deithant at ryw ddŵr, ac eber Iwnich. Dyma ddŵr. Be sy'n rhwystro i mi gael fy medyddio? A gorchmynodd i'r cerbyd sefyll, ac eithant i lawr ill dau i'r dŵr, Philip a'r Iwnich, ac fe'i bedyddiodd ef. Pan ddeithant i fyny o'r dŵr, cipiwyd Philip ymaith gan ysbryd yr arglwydd, ac ni welodd yr Iwnich mohono mwyach. Aeth hwnnw ymlaen ar ei ffordd yn llawen. Cafodd Philip ei hun yn asotws, ac aeth o gwmpas gan gyhoeddi'r newydd da yn yr holl ddinasoedd, nes iddo ddod i Gesarea. Honno ti bydd ac i ti gwe mewn am lorsef fy moliant, i ddiw rodd a fynedau'n llon ger bron yr rhai a'i ofnant. Diwellir atlodion a'r rhai a geisiau'r arglwydd a'i moliantef fogaeth gwiriw a'i chenaid fyw'n dragowydd. Trigolion y byd a dront yn y rwydd at yr arglwydd pan gofiant, a holl dylwythau'r ddau ar hon dont gereifron am gramant. Yr hain o llai hadan yn y fryd, gnant iddo gydwasanaeth, a'r hain i'r arglwydd drwy'r holl dir, a'r rifir yn genhedlaeth. Dont dangos Sant a unionteb, yr rhai sydd heb ei geni, hyn a ddawodd efau gwnaeth, hynny a ddaeth o ddifri. Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Ioan. Dywedodd Iesu, "My fi yw'r wir gwynwydden, am tad yw'r gwynllanwr. Y mae ef yn torri i ffwrdd bob cangen yn o fi nad yw'n dwyn ffrwyth, ac yn glanhau pob un sydd yn dwyn ffrwyth, mwyn iddi ddwyn mwy o ffrwyth. Yr ydych chwi eisoes yn lan trwy'r gair yr wyf wedi ei lefaru wrthych. Arhoswch yn o fi, a minnau yn o chwi. Ni all y gangen ddwyn ffrwyth ohono ei hun, heb iddi aros yn y wynwydden, ac felly'n union ni all y chwythau heb i chwi aros yn o fi. My fi yw'r wynwydden, chwi yw'r canghennau. Mae'r hwn sydd yn aros yn o fi a minnau ynddo ef yn dwyn llawer o ffrwyth, oherwydd ar wahân i mi ni allwch wneud dim. Os na bydd dyn yn aros yn o fi, caiff ei daflu i ffwrdd fel y gangen ddifrwyth, ac fe wywa. Dyma'r canghennau a gesglir yw taflu'r tân a'i llosgi. Os arhoswch yn o fi, ac os erys fy ngeiriau yn o chwi, gofynnwch am beth a fynnwch, ac fe rhoddir i chwi. Dyma sut y gogoneddir fy nhad, trwy chwi ddwyn llawer o ffrwyth, a bod yn ddisgyblion i mi. Dyma efengyl yr arglwydd.
Meddai Iesu, my fi yw'r wir wynwydden, chwi yw'r canghennau. Y 5 adnod o'r 15 bennod o'r Efengil yn ôl Sant Ioan. Dyn ni gyd yn gyfarwydd â gwynllanoedd, ac nid yw Cymru fach ei hun heb ei gwynllanoedd erbyn hyn. Mae modd gweld y wynwydden yn tyfu'n ddigon hapus yn siroedd mynwy a Cheredigion, yng Nghonwy ac yn Sir Fôn. Y mae tueddiad gen i mi feddwl mae ffansi newydd yw plannu gwynllanoedd yng Nghymru, ond nid felly y mae hi. Mae tystiolaeth i awgrymu mae'r Rhufeiniaid oedd y rhai cyntaf i blannu gwynllanoedd yma bron i 2000 o flynyddoedd yn ôl. Hefyd, os cofiaf yr hanes yn iawn, fe benderfynodd ardalodd Biwt blannu gwynllan ar y llethre o amgylch Castell Coch, pan adferwyd y castell yng nghanol y 4edd ganrif ar 15. Yn ôl y sôn, roedd hi'n weddol lywyrchus ac yn cynhyrchu gwin o safon dderbyniol tan ddechrau'r Rhyfel Byd cyntaf. Wrth edrych ar y goedwig hardd o amgylch y castell heddiw, mae'n anodd credu bod yno wynllan ar un adeg, a hynny mewn ardal oedd mor ddiwydiannol. Byddai wedi bod yn olygfa hynod ac anisgwyl i ymwelydd ar ardal ychydig dros ganrif yn ôl, yr un mor hynod a dieithr ar castell rhamantus a thrawiadol ei hun. A dwi'n dechrau gyda'r ddelwedd gyfoes o'r wynllan, oherwydd mae ychydig iawn sydd wedi newid yn y ffordd y mae gwynllanoedd yn cael eu plannu, a'r ffordd y mae wynwydden yn cael ei thrin a'i thocio mwyn i ddidwy'n ffrwyth toreithiog ac eiddfed i wneud gwin. Yr un yw'r sgiliau, yr un yw'r gwaith wrth drin gwynllan heddiw ac yr oedd yng nghyfnod Iesu. Pan ddywysodd Iesu ddweud, my fi yw'r bugail da, fel y clawsom y sil diwethaf, neu my fi yw'r wir wynwydden, fel y clywwn ni heddiw, neu my fi yw bara'r bywyd, fe gymerodd Iesu nid yn unig ddelweddau a oedd yn gyfarwydd i'w randawyr yn ei hoes hwy, ond hefyd ddelweddau oedd yn gyffredin i nifer o ddiwylliannau eraill, yn ogystal a bod yn ddelweddau a bydde'n aros yn berthnasol tra peri'r ddynoliaeth. Yn y dyfodol, bydd angen gwlân, grawnwyn, grawnfwyd, bara gwin arnom, ac felly bydd angen bugeiliaid a gwynllanoedd arnom. Yng Ngwlad y Beibl, yng nghyfnod Iesu, roedd gwynllan yn olygfa gyffredin iawn, a bydde'r mwyafrif rwy'n siŵr yn gyfarwydd ar gwaith trin oedd ar y wynwydden a'i angen i sicrhau ei bod yn dwyn ffrwyth. Heb ei thrin a'i thocio, heb y gofal cywir, bydde'r wynwydden yn troi'n afreolus o fewn dim yn taflu canghennau i bob cyfeiriad. Byddai ei holl egni yn cael ei ddisbyddu wrth iddi ymestyn eich anghennau yn hytrach na'i ddefnyddio i ddwyn ffrwyth. Ond wrth ei thocio a thorri'r canghennau ddiffrwyth i ffwrdd, a chan reoli ei thyfiant yn ofalus, y mae'r gwynllanwr yn annog y wynwydden i neilltuo ei holl egni i'r gwaith o greu grawnsypiau da. Un o'r pethau sy'n taro dyn wrth ymweld â gwynllan yw gweld mor daclus a chymen yw'r wynwydden yn ei rhes, pob un wedi ei thrin yn ofalus. Heb y driniaeth galed hon, bydde'r wynllan yn edrych yn debycach i jwngl gwyllt, a byddai angen bilwg arnoch i dorri trwy'r tyfiant mwyn cyrraedd o un pen i'r llall. Felly, ni fuasau gwrandawyr Iesu wedi synnu wrth glywed ei eiriau am yr angen i docio'r wynwydden a'i gwaredu o'ch anghennau diffrwyth. Roedd angen gwneud hynny sicrhau cynheuaf da. Ni fydde'r gwrandawyr chwaith wedi synnu clywed ei eiriau am yr angen i losgu'r canghennau chwaith. Mae pren y wynwydden yn rhif roi i fod o unrhyw werth a does dim defnydd iddo. Buasai wrandawyr hefyd yn ymwybodol o'r elfen ysbrydol a chrefyddol oedd yn perthyn i wynwydden. Yn yr Hen Testament, y mae pobl Dduw ei hun yn cael ei gymharu â gwynwydden. Gwynllan yr arglwydd y lluoedd yw ti Israel, medde'r proffwyd Eseia wrthym. Yn Salm 80, cawn blant Israel,
yn cael ei disgrifio fel gwynwydden wedi thynnu allan o'r aifft a'i phlannu yng ngwlad yr Iddewyd gan Dduw. Dywed y proffwyd Jeremia wrthym am Dduw yn dewis y gorau iddo ei hun, plenais di yn wynwydden ber o had glân pur. Duw y gwynllanwr a blanodd ei bobl ac a ofalodd amdanynt. Mor bwysig oedd y wynwydden i hunaniaeth y bobl, fe ddaeth yn symbol i gynrychioli pobl Israel. Felly pan ddwedodd Iesu, my fi yw'r wir wynwydden, yr oedd yn cymryd delwedd gyfarwydd a ddefnyddid i ddisgrifio cenedl Israel, a'i ddefnyddio i ddisgrifio ef ei hun. Dyma ddweud mawr o eiddo Iesu. Nid y genedl oedd y wir wynwydden bellach, ond Iesu ei hun. Yr oedd Duw trwy Iesu yn galw ato ei hun bobl newydd. Nid trwy gael ei eni yn rhan o genedl yr oedd rhywun bellach yn dod, yn gangen i'r wir wynwydden, ond yn hytrach trwy ffydd yn Iesu, a'r parodrwydd i aros ynddo, oherwydd mae dim ond trwy aros ynddo ef, y mae'r modd i'r ganghennau dwy'n ffrwyth sy'n gogoneddu Duw. Efallai bod Iesu wedi wrth ddisgrifio ei hun fel y wir wynwydden, hefyd yn defnyddio'r ddelwedd o'r wynwydden aur a oedd yn rhan o'r deml yn Jerusalem. O amgylch y drws a oedd yn arwain i'r lle mwyaf sanctaidd yn y deml, y rhan honno o'r deml, lle y credau pobl Israel roedd Duw ei hun yn preswylio ar y ddeiar, roedd gwynwydden aur enfawr i gynrychioli pobl Israel. Byddai pobl, y rhai mwyaf cyfoethog wrth reswm, yn gallu rhoi rhodd o aur i'r deml, mwyn ychwanegu cangen neu rawn swp i'r wynwydden aur hon, i ddangos ei bod hwy'n rhan o'r wynwydden, a thrwy ei rhodd o aur yn gogoneddu Duw, tra'n gogoneddu harddwch y deml. Ond nid felly gyda Iesu, nid trwy enedigaeth y mae rhywun yn dod yn rhan o'r wynwydden, na chwaith trwy gyfoeth. Nid oes modd prynu ein ffordd tuag at Crist, mae angen rhywbeth llawer mwy gwerthfawr arnom nag aur, sef ffydd. Ystyriwch ein darlleniad o lyfr yr Actau. Pan ddaeth Philip ar draws y gŵr o Ethiop, einich a oedd yn uchel swyddog i frenhines yr Ethiopiaid, roedd hwn, mae'n amlwg, yn ddyn a oedd yn ymarfer y ffydd Iddewig, ac yr oedd wedi dod i Jerusalem i addoli. Pan ddaeth Philip ato, yr oedd yn darllen darn o lyfr y proffwyd Eseia, oedd yn sôn am y gwas dioddefus. Ar ôl i Philip esbonio iddo mae cyfeirio at Iesu fel y Meseia oedd y darn hwn o'r Hen Testament, mynnodd yr einich yn syth bin, pan welodd ychydig o ddŵr a'i fod yn cael ei fydyddio yn y fan ar lle. Trwy esboniad Philip, fe gafodd yr einich ei argyhoeddi mae Iesu oedd y Meseia, gosododd ei ffydd ynddo, a thrwy ei fedydd fe'i himpiwyd i'r wir wynwydden. Trwy ffydd a bedydd, y cawn ni'n gwneud yn rhan o'r wir wynwydden, nid trwy enedigaeth fraint na chyfoeth, ond trwy ffydd a gweithred Duw. Un peth yn unig yw cael ein gwneud yn rhan o'r wynwydden. I ddwy'n ffrwyth, mae'n rhaid i ni aros yn rhan ohoni. Dyna beth sydd mor hyfryd am ddelwedd y wynwydden fel ffordd o esbonio ein perthynas â Iesu a hefyd ein perthynas a'n gilydd. Fel rhan o'r un wynwydden, yr ydym yn gyd ddibynnol ar Iesu ac yn gyd ddibynnol ar ein gilydd. Nid oes angen i ni ymdrechu yn llwyr yn ein nerth ein hunain. Yr ydym yn rhan o'r un planhigyn, yr ydym yn rhannu'r un gwreiddiau, a thrwy y gwreiddiau hynny, cawn ein meithi a nerthu gan yr un cariad Duw sydd ar waith ynom, trwy Grist Iesu. Fel y wyddom, cyn gynted y mae cangen yn cael ei thorri o blanhigyn, mae'r cangen honno yn dechrau gwywo bron yn syth. Wedi thorri o'i pridd planhigyn, does dim modd iddi dderbyn maith, does dim modd iddi dyfu na dwi'n ffrwyth. Mae'n troi'n ddiffrwyth.
Fe allwn ni wneud ein gorau i gadw'r gangen yn fyw trwy ei gosod mewn llestr o ddŵr, a bydd hynny'n cadw'r gangen yn fyw am ychydig o amser, ond nid am amser hir. Heb y maith a ddaw o'r gwreiddiau, ac wedi ei gwahanu o'r planhigyn, gwywo wna'r gangen. Mae hynny'n wir amdanom ni hefyd. Pan ynghofiwn ni aros yn Iesu, pan ynghofiwn ni weddio, pan ynghofiwn ni gydaddoli, pan ynghofiwn ni ein bod yn rhan o'r un wir wynwydden, yna gwywo a wnaeth ein ffydd, oeri bydd ein cariad, a bydd ein gobaith yn pylu. Dim ond wrth i ni fod yn rhan o'r wir wynwydden, ac aros yng nghariad Crist trwy ei gadw ef'n flaenllaw yn ein meddyliau a'n cylonau, a gallwn ni ddwy'n ffrwyth sy'n gogoneddu Duw. Amen. Cyd adroddwn y credon Eceia. Credwn yn un Duw, y Tad holl alluog, gwneithir o'r nef a deiar a phob peth gweledig ac anweledig. Credwn yn un arglwydd Iesu Grist, unig fab Duw, a genhedlwyd gan y Tad cyn yr oll oesoedd. Duw o dduw, llewyrch o lewyrch, gwir dduw o wir dduw, wedi ei genhedlu, nid wedi wneithir, yn un hanfod ar Tad, a thrwyddo ef y gwnaed pob peth. Ein mwyn ni ac ein hiachawdwriaeth, disgynodd o'r nefoedd, trwy nerth yr ysbryd glân daeth yn gnawd o fair forwyn ac fe gwnaed yn ddyn. Fe groeshoeliwyd drosom dan Pontiws Peilat, dioddefodd angau ac fe claddwyd. Atgyfododd y trydydd dydd yn ôl ysgrythyrau ac esgynodd i'r nef, ac yma'n eistedd ar ddy heilawr Tad, a daw drychefn mewn gogoniant i farnu'r byw a'r meirw, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr ysbryd glân, yr arglwydd rhoddwr bywyd, sy'n deillio'r Tad a'r mab, ac ynghyd â'r Tad a'r mab a gyd a ddolir ac a gyd o goneddir, ac a lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn un eglwys lan gatholig ac apostolig, cydnabyddwn ni'n bedydd maddeuant pechodau, a disgwyliwn ym atgyfodiad y meirw a bywyd y byd sydd i ddyfod. Amen. Gadewch i ni weddio ar Dduw, yr unig un sydd yn rhoi'r gallu i wneud daioni i'w bobl. Cyniataeth eglwys, drwy fod yn gyson mewn ffydd a chariad, ddwy'n ffrwyth da. Gweddiwn dros Archesgob Cymru, John Davies, heddiw ar ddwyrnod ei ymddeoliad, a diolchwn am ei weinidogaeth fel Archesgob dros y 4 blynedd diwethaf, ac am ei waith fel Esgob Abertawe ac Aberhonddu am 2 mlynedd ar 10. Dy roi undod i holl ganghennau'r eglwys, yn nerth Crist y wir wynwydden, gwna ni'n ddoeth yn isgeidiaeth yr ysgrythu'r lan, arglwydd yn dy drigaredd, gwrando a'n gweddi. Golea bawb yn y byd sydd yn diheu am ddod o hyd i'r gwirionedd, ac arwain hwy at y rhai all ddangos y ffordd iddynt. Gyda'r gariad, bwrw allan yr ofn sydd yn dinistrio llawnder bywyd, boedith lan ysbryd weithio'n rymus i enyn dealltwriaeth a chydweithrediad rhwng gwledydd y byd, a fydd yn arwain at iachau hyn glwyfau. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando a'n gweddi. Wrth i'r etholiad ar gyfer Senedd Cymru nesau, rhod y ddoethineb i bawb a fydd yn pleidleisio, a phlanna nghalonnau'r ymgeiswyr yr awydd i weithio dros yr hyn sy'n wir ac yn deg, fel y gallwn fyw mewn wlad decach, lle mae'r llais pawb yn cael gwrandawiad teg. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando a'n gweddi. Bydd gyda'r rhai nad ydynt wedi cael y cyfle i dyfu a dwy'n ffrwyth, y rhai sydd a'u twf wedi ei rhwystro gan gamdrin a thrais, y rhai sydd wedi ei cleisio gan feirniadaeth, a rhai sydd wedi ei diwreiddio gan rhagfarn a gormes, a meithrin hwy oll yn dy gariad. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando a'n gweddi.
Yn olaf, gweddiwn dros bawb am y dawodd ar fichedd hon yn dy ffydd diathofn. Oed iddynt orffwys yn dy dangnefedd tragwyddol. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando a'n gweddi. Offrymwn a'n gweddiau trwy Crist, fy nhonnell a'n bywyd a'n nerth. Dad trigarog, derbyn y gweddiau hyn, mwyn dy fab a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Y mae'r arglwydd yma, y mae ei ysbryd gyda ni. Derchefwch eich calonnau, yr ydym yn ei dyrchafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw, iawn yw'r rhoi ein diolch a'n clod. Y gwir arbywiol Dduw, fy nhonnell bywyd yr holl gredigaeth, gwneithos ni ar dy ddelw dy hun. Rwy'n ddiolch i ti bob amser ac ym mhob lle trwy Iesu Grist ein harglwydd, oherwydd yn ei fuddugoliaeth dros angau gwawriodd oes newydd, daeth teyrnasiad hir pechod i ben, adnewyddu'r byd drylliedig ac i ancheir ni drachefn. Felly gyda gyngylion ac archengylion a holl gwmpain i'r nef, molianwn dy enw gogoneddus. Sanctae, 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 arglwydd Duw gallu hanerth. Nefadau ar sy'n llawn o ffogoniant, llawn o ffogoniant. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y gorychaf. Bendiget
Cofiwn am ein harglwydd Iesu Grist, yn sefydlu'r swper olaf, ar y noson honno y bradychwyd ef, ar y noson cyn a'i groes hoeliad. Dyma dywed Sant Paul wrthym. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a dryddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu, y nos y bradychwyd ef, gymryd bara, ac wedi ddoddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan, ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ryfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn gyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Fel y dysgodd ein hiechawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, gan is eiddot ti o'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. A chymerwn ened i fyfyrio ar y cymyn bendigaid, ac ar o'r chymyn Iesu, gwnewch hyn cof amdanaf. Gan gofio troion eisoes yr ydym wedi penlinio wrth fwrdd y cymyn, ac estyn ein dwylo i dderbyn y bara corff Crist ac yfed o'r un cwpan gwaed Crist, gweddiwn gyda'n gilydd. O wynfededig arglwydd mewn undod ath holl bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn Eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn offrymu ti fawl a diolch. Cyflwyna fi ti fy enaid am corff, gan dair ewellusio bod yn un a thyn wastadol, am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon, gwnaf fy hun yn un a thi, cofleidi af di a chalon, meddwl ac enaid, na foed fyth i ddim dy wahanu di o ddiwrthyf, fel y gallaf fyw a marw yn dy gariad. Amen. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd graslon yw, a'i gariad sy'n dragywydd. Gweddiwn gyda'n gilydd, dragwyddol Dduw,
dy fab Iesu Grist yw'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Caniatáu ni gerdded yn ei ffordd, i lawenhau yn ei wirionedd, a chyfranogi o'i fywyd atgyfodedig, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi yn undod yr ysbryd glân, yn un Duw, yn nawr ac am byth. Amen. Bydded i ddiw'r tad, y cyfododd Crist oddi wrth y meirw trwy ei ogoniant, a'ch cryfhau rodio gydag ef yn ei fywyd atgyfodedig, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac ydrigo gyda chwi yn wastad. Amen.